Hindi niya rin nakasal. Kasi di mo sir. Nga ako. Kahit iso na nga, iso kabalemi nga lalaki. Kakalokang nga kakabalaki. Iti ka rito agundaway mga ka-JCQ ket adatay nga mismo ditoy Barangay Santa Rita iti iliti Paway, Ilocos Norte. No sa dino nga napasamak iti maysa a panagtagtagbat nga daytoy iti nakatayan ti maysa Manalon nga daytoy ket ni Marlon Kotchapin mga ka-JCQ. Sigon itintay pa nagpalpalutpot kadagiti makaam-amo kanyana ken dagiti asideg kanyana mga ka-JCQ ket imo na nga tinagbatagbatda daytoy hos nga daytoy ket isu iti aramaten na nga pagpadpadanom kadagiti mula na nga mais mga kaibigan. Tasigon detoy panagisarsarita tayo detoy kabsat na ken ina detoy biktima mga kaibigan ket imay pailaeng idi oras iti alas 8 idi rabi imay nakinita detoy makina nga pagpadpadanom na mga kaibigan ngem dita nga haanda napasangpeten iti pagtaengan na mga ka-JCQ. Karito agundaway intay padanon deti panakisarsarita tayo ti ina deti biktima ani Ma'am Agrefina Kotchapin mga ka-JCQ. Siguman nagiti barkada na kaaddakan. Siyak kaaddakan mo. Itapay lang nga amo. Rason na aping nga nagiriri. Panggap kadayay mula nata dagiti tarakin na sir. Kananda jay mula na. Kay iso nga kwa kano pagdilawan na kan ida nakarit da kanumat kas jaman istorya na giti kwa ke iso kada manok nga Texas sa dayjay sa So ag tartar ka iso na Texas ti dagi jay ko ay DJ balay kariri na. wen sa So ano nga oras tayo ma-recover yung iso na katimusay? 7:30 nga ta sir Bigat. wen sa taw may da imbaga kanya Apay agpalpalayas namin iso na itirabi ingga na alas 8 tayo di sumangpet di pasado alas 8 nga tayo di Dirabi wen sir indak idipenjay makina ke na inidop dameteng kunana sir ke isu nga kwa jaka mo din no kwa Idi remol idi lasotso di yun napasangtutan. haan sir ka haanong ko nakasilaw dati silaw dito ke mas daawak ta apay nga ta madina idop ko na siripot tay motor na awamat siripo DJ ida na awam ana nga tatay barukong tinatay dan sa kin ko na mungkin tay lang atap ko nga kasi anda day sa una nga Pay kwa sumatan nga sila kasama. sir Idi Marika Breyo iti may din report kanyayo timang ken tatay ay kinja kamo sir pwede da mo kaya nga pakita kanya Aside ka DJ karirira na about iti dati mula na awanen iti sabali nga kaririri. oo na sir awani Amuyo dati kaririri. amam mo dagiti barkada na sir siya kinja kamo DJ dayjay tibalay na lang ya asidit ya nakatayan na sir So ana iti kas lang marikrik kayo ta mother dati napasamak ti barumo. hindi niya rin nakasal kasi di mo sir nga ako kahit iso na nga iso kabalemi nga lalaki kakalokang nga kakabalaki Iso na lang makatultulong kanyayo datan. oo sir So dati kaririri na ana iti kas lang maisari tayo kadento. Iso ti aktapo inyo nga nangarami ti pamapatay tagtagbat ka kanya. Inyak ka mo sawad sir tapos iso siguro at awan mo sa bali nga kariri na dila isuda dyan di banda na ang nga ni alas 9 kanod dayayan damanang na nagpakada ka nung mapanaig di pun di mga kinana Ay nagpakata kayo ti manang na. uwan sir
nagsubli ka no mo di jay. Ini sa uminumdan sa sang kabasit sa nga bukol na diyan.